do ingtonte. Lapen ke alangliphan Deputy Speaker penta pasunvek nangji pusi nelitum pen pasodak pen hangponlo. Lasi prapjin pen MLA Momin aphan ke Deputy Speaker penta pasunvek nangji. Lasi nelitum kehangpon ke lahenlo. Lasi nelitum abang ke kachesong ingtontelo. Lasi lapusi neli amte kangtonlo, lasi Hemprek longle tik, nelitum samse. Hemprek longle tik. Nelitum samse. Momin go back. Go back, go back. Momin go back. Go back, go back. Murdabad. Murdabad, murdabad. Murdabad, murdabad. State chepaklang dak non. Laso ha. Oh, Amarsing Tisso ho dak parliament along ningje bom ahut ta, ningje bom ahut ta alangtum autonomous state pulo tangte autonomous state mate leader of the opposition ke alang ke deputy leader pulo tangte Amarsing Tisso ke lang ningje bom ke alang ke support dun nangji pulo. Lam ethe bak alang ta ningje dun nangji, हाँ, वो जो कहा था है, वो कहा है, वो तो माने, वो तो सच है. Pu ningje dun nangji pulo thurdun pen. Ningje dunde mati. Kangnek dunchoi. Ba dundunjoi pulote alang kue kupil dak. Lapen ison alam he sir. La pini la Congress atum protest kedo bom along he. Pini latum keningje pon ke la Doctor Momin jongsi diya chohanghe pulote latum Congress atum abang ke council tame gherao damji pusi pulo, labangso aphuthak nanglitum ahin pen kon mak pi. Clear lo mati. Numal Momin labangso a comment kipi abang longlap lang mati. A footage also itum ta longlap lang. Konat pen konat pensi longchet lang mati. Si alangli pen itum chetong longle lang. Latai isi lo. Hini lamthe abang ke alang kopine kaningje dun abang ke lake individual kopine thai mene sita pen than mati. Party ahin pen abang ke Chief Minister ahin pen ta clear pilo je lahai kene la issue samokha, kene alam amokha abang ke lake party pen related lapen government pen related. Aya hormuan ke la abang ke important issue samokha ke lake party along spokesperson, district level non, state level non, national level to kipu. Si alangli ithe theni mane pen social media pensi longlo, henadi pen longlo, to ningjedet. Si laso alam abang ke itum ta longlap-le lang, alang pen chetong longle lang, details itum alang pen char. Plus party high command atum ta do, party high command mane state along ta, state of president do, chief minister atum ta do. Si alanglitum si kapinkhat alam, je kapinkhat alam abang ke lalo, je MLA lapen minister atum ke non laso aphrang abang ke comment pi tabri ba ningje tabri ba alam si kapinkhat dokok, laso alam tame kodak jongsi ho atum nang arjulo ke itum laso alam ke thanun ko. Si itum kelong nun ke laso si long chot. Si sitame pini Congress atum abang ke la political motivated lapen ke political labangso a conspiracy aphan ahokpet alangtum keklem thekthe, ke-un-e alam abang ke che-divert si pini abang ke rat aphan kemang mang puji abang labangso keklem abang ke itum labang ke condemn. Alangtum jongsi ahok do pulote, sahos do pulote, chepaklang damnon pini. National leader, state leader, district leader atum open autonomous state aphuthak ningje non, parliament along ta ningje non. Non session dobom lo. Non session dobom lo. Sita abang ke mane double standard pu abang ke klem nangji Congress atum ta. Rat aphan kama, Karbi Anglong arat atum ta. Ni pamelo lasi autonomous state aphuthak abang mang yang rat. 25, আপোনাৰ 26 জানুৱাৰী হওক, 15 আগষ্টে হওক, অফিচিয়েলি প্ৰগ্ৰামত তেখেতে অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথাটো তেখেতে অপেনলি কয়। তাৰ আগত কোনোবা CM-এ কৈছিলে নেকি? কংগ্ৰেছৰ CM-এ কৈছিলে নেকি অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা? অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা কোনোবা মন্ত্ৰীয়ে কৈছিলে নেকি? কোৱা নাই। 15 আগষ্টত কৈছিলে নেকি কোনোবা CM? কোৱা নাই। কংগ্ৰেছৰ CM বা কংগ্ৰেছৰ CM 26 জানুৱাৰীত কৈছিল? কোৱা নাই। কিন্তু আমাৰ CM ডাঙৰীয়া ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং অফিচিয়েলি অট'নমাছ কথা, অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা। সেইকাৰণে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আমি জিলা ভিত্তিয়ে হওক, ষ্টেট ভিত্তিয়ে হওক বা নেশ্যনেল ভিত্তিয়ে হওক বা চৰকাৰে ষ্টেটে হওক বা আমাৰ ইয়াত অট'নমাছ কাউন্সিলে হওক বা নেশ্যনেল হওক, অট'নমাছ ষ্টেটৰ কাৰণে আমি এইটো ক্লিয়াৰ, কোনো ইয়াত তো সেইকাৰণে আমি কংগ্ৰেছসকলে আজি এফিজি বাৰ্ণিং কৰিছে, আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। যদি সাহস আছে সিহঁতে ডিচিশ্যন লওক, এতিয়াও সময় আছে। সিহঁতে যদি কাৰ্বি আংলঙৰ ইছ্যুৰ ওপৰত, কাৰ্বি আংলঙৰ ডিমা হাছাওৰ এই ইছ্যুৰ ওপৰত সিহঁতে যদি ইণ্টাৰেষ্ট আছে, সিহঁতে চিৰিয়াছলি আছে, তেনেহ'লে সিহঁতে ডিচিশ্যন লওক। ৰেজলিউশ্যন লওক, যদি সাহস আছে। গৌৰৱ গগৈ ডিচিশ্যন লওক বা ৰাহুল গান্ধী ডিচিশ্যন লওক, কিন্তু সেইটো সাহস নাই। আমাৰ নেশ্যনেল লিডাৰবিলাকে আহি পেলাই, ছিনিয়ৰ আমাৰ যেতিয়া হেৰি আছিলে, এল কে আদৱানী প্ৰেচিডেণ্ট আছিলে, তেখেত হাফলঙত আহি পেলাই বা খেৰণি আহি পেলাই তেখেতে অট'নমাছ ষ্টেটাছ কৰাৰ ক্লিয়াৰলি কৈ দিছে। ৰাজনাথ সিং যেতিয়া প্ৰেচিডেণ্ট আছিলে, এই ডকমকা আহি পেলাই তেখেতে ক্লিয়াৰ কৈ গৈছে। তাপিৰ গাঁও লিখিতভাৱে তেখেত জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী আছিলে, তেখেতে অট'নমাছ ষ্টেটাছৰ ওপৰত তেখেতে লিখিতভাৱে দিয়া হৈছে। আজি কংগ্ৰেছে ক'ত আছে? তো সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আজি আপোনালোকে প্ৰেছ যোগেদি আমি অট'নমাছ ষ্টেট কথাৰ ওপৰত আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কোনো ৰিজাৰ্ভেশ্যন নাই, কোনো এপ্ৰিহেনশ্যন নাই। আমি ক্লিয়াৰ কাট অট'নমাছ ষ্টেট, আমি ডিষ্ট্ৰিক্টৰ নেতাই হওক, ষ্টেটৰ নেতাই হওক বা নেশ্যনেল নেতাই হওক, আমি কোনো ইয়াত দিয়া নাই। আমি ক্লিয়াৰলি আছোঁ, ষ্টেণ্ড ক্লিয়াৰলি আছোঁ, আমি অট'নমাছ ষ্টেট।